Kamisaki munata jilatanaka, kullakanaka, aymarat juk'amp yatiqaskakiñäni. Seguiremos aprendiendo más sobre el idioma aymara. En esta clase aprenderemos chaninak tuqit arsuñataki. Aprenderemos sobre los precios de las prendas y de los objetos en el idioma aymara. Para saber los precios en el idioma aymara, necesitamos utilizar el pronombre interrogativo del idioma aymara. Qawqha significa cuánto, más la palabra chanipa, lo cual significa su precio. Por tanto, se hace la siguiente pregunta. Aka sakun chanipax qawqhasa? Quiere decir, su precio de esta chamarra, ¿cuánto es? Aproximadamente su precio de esta chamarra debe ser 400 bolivianos, ¿correcto? Entonces, lo vamos a preguntar a la hermana que también está presente en esta clase, ¿no? Kullaka, aka sakun chanipax qawqhasa? Waliki jilata, uka sakun chanipax 400 bolivianowa. 400 bolivianowa. Su precio de esa chamarra es 400 bolivianos. Muy bien, vamos a preguntar de esta prenda. Esta prenda en el idioma aymara se llama lluch'u, ¿correcto? Lluch'u. Entonces, vamos a preguntar. Kullaka, aka lluch'un chanipax qawqhasa? Uka lluch'un chanipax 45 bolivianowa. Me está diciendo, su precio de esta lluch'u es 45 bolivianos. Muy bien, ahora vamos a aprender también con la afirmación y con la negación en la lengua aymara. Para afirmar se utiliza la palabra jisa, lo cual significa sí. Para negar se utiliza la palabra janiw, más el sufijo kiti. Además, para interrogar también se utiliza el sufijo ti. Entonces, va de la siguiente manera la pregunta. Kullaka, aka pankan chanipax 40 bolivianoti? Estoy diciendo, hermana, su precio de este libro es 40 bolivianos. Y la hermana me responderá: Jisa, uka pankan chanipax 40 bolivianowa. Me está diciendo, sí, su precio de este libro o de ese libro es 40 bolivianos, ¿correcto? De esa manera lo estamos afirmando. Ahora vamos a ir para negar. Kullaka, aka pankan chanipax 50 bolivianoti? Estoy diciendo, hermana, su precio de este libro es 50 bolivianos. La respuesta será: Janiw, uka pankan chanipax 50 bolivianokiti. Uka pankan chanipax 40 bolivianowa. Ah, me está diciendo, su precio de este libro no es 50 bolivianos, sino es 40 bolivianos. ¿Se dan cuenta, mis queridos amigos y amigas? De esa manera se aprende, se pregunta, se interroga, se niega en el idioma aymara. Conmigo será hasta otra oportunidad. Jikisiñkamay. María, ¿kawkharu sarasta? Nayax qhaturu sarasta. ¿Jumasti? Nayax utajaru sarasktwa, qhatut kutt'anxtwa. Mä aru ch'uqix qawqhankaskarakspacha, ¿yattati? Janiw yatkti, jichhaw yatisasta. Ukhama jank'akiw yatiytata. Ya yatiyämaw, María. ¿Kunraw ukat p'irnaqta? Akan alt'asiniwayta ukay. ¿Kunra lanta? Aka alasiniwayta. Uka mantamas qawqhan Piralasinta. 40-tayna, ukat wali sumjamakiw nataku, uñjt'arpitcha. Jiwakirakisa. Jiwakiti? Jiwakiwa. Ay. Kawkhat ralanta? Lawacha qhatut alanta, chhama ukhay saraskataxancha. Saya. Uruspawa. Yaqha uru jikisiñäni. Saya, yaqha uru jikisiñäni. Na sarañarakitu. Jikisiñkama. Jikisiñkama.